quand les costumes dansent tout seuls. Le village était en effervescence. Ce soir-là, la grande salle de danse allait accueillir le Kamai, bal masqué annuel. Un événement attendu par tous. Les guirlandes scintillaient, les bougies projetaient des ombres dansantes sur les murs, et une douce mélodie flottait dans l'air. Au milieu de toute cette agitation, un petit lapin blanc s'activait avec enthousiasme. Léo, comme on l'appelait, adorait les fêtes. Avec ses grandes oreilles toujours dressées et ses yeux pétillants, il sautillait d'un coin à l'autre pour aider à préparer la salle. « Vérifie bien que tout est en place, Léo », lança Madame Chardon, la vieille hérissonne, chargée de l'organisation. « Ne t'inquiète pas, tout est parfait », répondit-il en déposant une cape rouge sur un mannequin de bois. Les costumes, soigneusement disposés sur des supports, semblaient attendre impatiemment leur futur propriétaire. Il y avait de tout. Des robes de princesse aux capes de sorcier, des masques de renard aux chapeaux à plumes. Léo s'arrêta un instant devant un costume d'arlequin aux couleurs vives. « Si seulement tu pouvais danser tout seul, toi aussi !» murmura-t-il en riant. Mais à cet instant, un vent étrange traversa la salle. Les bougies vacillèrent et une brume légère s'éleva du sol. Léo frissonna. « Tu as senti ça ?» demanda-t-il à Madame Chardon. « Senti quoi ?» répondit-elle en ajustant son masque. « Tu as dû rêver, mon garçon. » Minuit sonna. Dong, dong, dong. Un silence étrange s'abattit sur la salle. Puis, soudain, un bruissement se fit entendre. Les tissus frémirent, les capes se soulevèrent légèrement et les masques semblèrent esquisser des sourires. Léo écarquilla les yeux. « Qu'est-ce que... » Avant qu'il ne puisse finir sa phrase, le costume d'arlequin devant lui se mit à tourbillonner sur lui-même. Puis ce fut au tour de la robe dorée, du manteau à plumes et du chapeau haut de forme. Un à un, tous les costumes prirent vie et se mirent à danser. La musique se fit plus forte, comme si elle émanait du sol lui-même. Les masques sautillaient, les capes s'envolaient, les robes tournaient dans une danse effrénée. Les villageois, d'abord émerveillés, éclatèrent sur rire. « Regardez, les costumes dansent tout seuls !» s'exclama un renard en frappant dans ses pattes. « C'est incroyable !» ajouta une mésange masquée. Léo, lui, n'était pas aussi rassuré. Quelque chose clochait. Il observe les costumes plus attentivement. Leurs mouvements semblaient de plus en plus rapides, presque incontrôlables. « J'ai un mauvais pressentiment », murmura-t-il. Il n'avait encore aucune idée de ce qui allait se passer. Mais une chose était sûre. Cette fête allait devenir bien plus mouvementée que prévu. Au début, tout le monde riait en voyant les costumes virevolter. Les robes tournaient gracieusement, les capes s'élevaient, comme poussées par une brise invisible, et les masques semblaient esquisser des sourires mystérieux. Les villageois applaudissaient, émerveillés par ce spectacle inattendu. « C'est magique! Regardez comme ils dansent bien !» s'exclama un renard masqué, en tapant joyeusement dans ses pattes. « On dirait qu'ils ont attendu ce bal toute leur vie !» ajouta une biche en robe argentée. Léo, lui, restait figé, observant les mouvements des costumes avec une pointe d'inquiétude. Ce n'était pas normal. Au départ, la danse était fluide, presque harmonieuse, mais quelque chose changeait. Les costumes accéléraient. Les robes, auparavant légères et élégantes,
tourbillonnait maintenant à une vitesse inquiétante. Les capes se soulevaient brusquement, flottant dans les airs, comme si elles étaient vivantes. Vous ne trouvez pas que ça devient un peu trop rapide ?» murmura Léo. À cet instant, un masque en velours rouge s'échappa d'un mannequin et fonça sur un raton laveur. « Ah, il essaie de me mordre !» cria-t-il en esquivant de justesse. D'autres masques commencèrent à bouger, jouant à cache-cache en se collant sur les visages des villageois, avant de s'envoler en riant. « Ça devient bizarre !» dit une chouette en retirant précipitamment un masque qui s'était agrippé à son bec. Soudain, une cape noire s'enroula autour de Madame Chardon et la fit tournoyer sur elle-même. « À l'aide !» s'écria-t-elle, emportée dans une valse incontrôlable. Léo bondit et attrapa la cape pour essayer de la libérer, mais elle glissa entre ses pattes comme un serpent. « Tout le monde, sortez d'ici !» cria un blaireau affolé. Le chaos s'installait. Les robes tournaient si vite qu'elles soulevaient des bourrasques de vent. Les masques sifflaient en volant et les capes formaient des tornades de tissu. Léo tenta de se frayer un chemin parmi les costumes en folie. « Arrêtez-vous !» cria-t-il. « Vous allez tout détruire !» Mais les costumes semblaient à ne pas l'entendre. Pire encore, ils semblaient danser plus fort à chaque instant, comme si une force mystérieuse les animait. Léo se réfugia sous une table et reprit son souffle. Il devait trouver un moyen d'arrêter cette folie. Mais comment ? Il ferma les yeux et se concentra. Il y avait forcément une raison à tout ça. Quelque chose ou quelqu'un devait être à l'origine de cette magie. Un détail attira soudain son attention. Une musique étrange résonnait toujours dans la salle. Ce n'était pas l'orchestre du bal, c'était une mélodie ancienne, lointaine, presque ensorcelante. « C'est ça », murmura Léo. « Si je trouve d'où vient cette musique, je trouverai sûrement l'origine du sort. » Déterminé, il se redressa et observa la salle. Les notes semblaient venir de quelque part. Mais où ? Il devait le découvrir avant que la fête ne devienne un véritable désastre. Léo savait qu'il ne pouvait pas rester là, à regarder les costumes semer la pagaille. Il devait comprendre ce qui se passait avant que la fête ne devienne un véritable cauchemar. Il tendit l'oreille. Sous le vacarme des rires et des exclamations effrayées, une mélodie étrange résonnait toujours. « Cette musique, elle n'a rien à voir avec l'orchestre du bal », murmura-t-il. Il se faufila à travers la salle, évitant de justesse une cape qui voltigeait. Il savait que s'il voulait arrêter ce chaos, il devait trouver la source de cette mélodie ensorcelante. Près de la scène où les musiciens avaient enfui, un vieux gramophone tournait tout seul, diffusant une chanson ancienne et envoûtante. Léo s'approcha prudemment. Les notes ne semblèrent presque vibrer dans l'air, comme si elles donnaient vie au costume. « Alors, c'est toi le coupable », murmura-t-il en tendant la patte vers l'appareil. Mais au moment où il allait l'arrêter, une bourrasque invisible le repoussa en arrière. Le gramophone brilla d'une lueur dorée et la musique s'intensifia. Léo roula sur le sol et se redressa rapidement. Ce n'était pas un simple gramophone. Il était enchanté. « Je dois en savoir plus », pensa-t-il. Il quitta la grande salle, évitant au passage un masque qui essayait de lui sauter dessus. Il courut jusqu'à la maison de la vieille chouette du village. La chouette vivait dans une cabane perchée dans un grand chêne. Elle connaissait toutes les histoires et légendes du village.
Si quelqu'un pouvait l'aider, c'était bien elle. Il frappa à la porte. Un bruit de pas traînants se fit entendre, puis la porte s'ouvrit lentement. « Léo, que fais-tu ici en pleine nuit ?» demanda la chouette en clignant des yeux. « Il se passe quelque chose d'étrange au bal, » expliqua-t-il à bout de souffle. « Les costumes dansent tout seuls, et il y a une musique magique qui semble tout contrôler. » La chouette fronça les sourcils et hocha la tête. « Cela me rappelle une vieille histoire, » murmura-t-elle en l'invitant à entrer. Elle fouilla dans une étagère remplie de vieux grimoires et en sortit un livre poussiéreux. Il y a longtemps, un esprit du carnaval habitait le village. Il adorait les fêtes et la musique, mais un jour, il a disparu, oublié de tous. Elle tourna les pages et montra une vieille illustration représentant un masque doré, entouré de lumière dansante. Si la musique magique s'est réveillée, alors l'esprit du carnaval aussi, ajouta-t-elle gravement. Léo frissonna. Il comprenait maintenant, ce n'était pas un simple sort, mais la volonté d'un être ancien qui voulait revivre ses fêtes d'antan. « Comment puis-je l'arrêter ?» demanda-t-il. La chouette referma le livre et posa une aile sur son épaule. « Tu dois trouver l'esprit du carnaval et lui parler. Il ne cherche pas à faire du mal, mais il doit comprendre que les villageois ne peuvent pas danser éternellement. » Léo hocha la tête. Il devait retourner au bal et suivre la musique pour retrouver cet esprit oublié. Il remercia la chouette et sortit dans la nuit. Le village était toujours agité. Des lumières colorées dansaient sur les murs et la musique ensorcelante résonnait dans l'air. Il prit une grande inspiration et se dirigea vers la grande salle. « Il est temps de trouver l'esprit du carnaval », murmura-t-il en disparaissant dans la foule des costumes vivants. Oh. Léo retourna dans la grande salle du bal, où le chaos continuait de s'intensifier. Les robes virevoltaient sans fin, les capes s'enroulaient autour des invités, et les masques semblaient jouer à cache-cache avec les villageois, riant de leurs propres farces invisibles. La musique mystérieuse résonnait toujours, entraînant les costumes dans une danse incontrôlable. Le lapin prit une grande inspiration et ferma les yeux. Il devait se concentrer. La vieille chouette lui avait dit que l'esprit du carnaval était derrière tout cela. Il devait le trouver. Il tendit l'oreille, essayant de distinguer un indice parmi le vacarme. Soudain, il perçut une note différente, plus profonde, plus ancienne. Elle ne venait pas du gramophone ensorcelé, mais semblait flotter dans l'air, comme un murmure lointain. Léo suivit cette note étrange, se faufilant entre les costumes animés. Il traversa la salle de bal, descendit un escalier en colimaçon et arriva dans une pièce oubliée sous la scène. Là, une lumière dorée pulsait doucement. Au centre de la pièce flottait une silhouette translucide, un masque doré suspendu au-dessus du sol. Autour de lui, des rubans colorés dansèrent dans les airs, comme portés par un vent invisible. « Qui ose troubler mon bal ?» demanda une voix profonde et joyeuse. Léo déglutit et s'avança prudemment. « Je suis Léo, et je veux comprendre pourquoi les costumes dansent sans s'arrêter. Les villageois s'amusaient, mais maintenant, ils sont épuisés. » L'esprit du carnaval éclata d'un rire sonore. « Mais c'est cela, l'essence du carnaval, la danse éternelle, la fête sans fin. » Léo fronça les sourcils. « Mais un carnaval ne peut pas durer éternellement. Les gens ont besoin de repos, de calme. Si la fête ne s'arrête jamais,
Elle ne sera plus une fête, mais une prison. » L'esprit sembla hésiter. Les rubans autour de lui ralentirent légèrement. Autrefois, le carnaval durait des jours et des nuits. Les rires remplissaient le village et tout le monde dansait ensemble. Mais avec le temps, on m'a oublié. Plus personne ne célébrait ma fête. Alors cette nuit, quand j'ai senti l'énergie du bal, je suis revenue. Léo comprenait mieux. L'esprit ne voulait pas faire de mal. Il voulait seulement exister à nouveau. « Tu as été oublié et je suis désolée pour cela. » dit le lapin. « Mais forcer la fête ne rendra pas les gens heureux. Il faut leur laisser le choix de célébrer avec toi et non les y contraindre. » L'esprit du carnaval resta silencieux un moment. La lumière dorée autour de lui vacilla légèrement. « Mais si je relâche mon enchantement, le carnaval disparaîtra à nouveau. » Léo réfléchit. Il devait trouver un moyen de rassurer l'esprit, de lui offrir une place dans le village, sans que tout tourne au chaos. « Et si nous faisions un pacte ?» proposa-t-il. « Chaque année, nous organiserons un bal en ton honneur, une grande fête où tout le monde pourra danser et se déguiser pour célébrer le carnaval. Mais en échange, tu devras laisser les costumes tranquilles le reste du temps. » Les rubans s'arrêtèrent complètement. Le masque doré sembla briller d'une lueur plus douce. « Un bal, chaque année !» murmura l'esprit, pensif. « Ouais, une nuit spéciale, dédiée à ta fête, mais une seule nuit, pour que tout le monde puisse l'attendre avec impatience. » Un silence plana, puis lentement, l'esprit du carnaval hocha la tête. « Très bien, Léo, j'accepte ton marché. » D'un geste élégant, il tendit une main éthérée et souffla doucement. Dans la grande salle, les costumes s'arrêtèrent instantanément. Les robes retombèrent sur le sol, les masques cessèrent de flotter et la musique magique s'éteignit, laissant place au silence. Les villageois, d'abord surpris, laissèrent échapper des soupirs de soulagement et des éclats de rire. Ils se regardèrent, encore essoufflés, mais soulagés que la fête puisse reprendre normalement. Léo sentit une chaleur amicale l'envelopper, alors que l'esprit du carnaval disparaissait lentement. « Rendez-moi hommage chaque année et je reviendrai en toute harmonie. » Puis il s'évanouit complètement, ne laissant derrière lui qu'un léger éclat doré. Le lapin remonta dans la salle de bal et vit les villageois se remettre à danser, cette fois, à leur propre rythme. Il sourit. La fête était sauvée. Et une nouvelle tradition venait de naître. Léo observe avec soulagement les costumes immobiles autour de lui. Le silence régnait enfin après cette nuit mouvementée. Mais il savait que pour empêcher un tel chaos de se reproduire, il devait convaincre l'esprit du carnaval d'accepter un compromis. L'éclat doré qui flottait encore dans l'air ondula doucement, tandis que la voix de l'esprit résonnait à nouveau, plus douce cette fois. « Alors, Léo, tu me proposes une fête, une vraie, chaque année ?» Le petit lapin hocha la tête avec assurance. « Oui, une fête qui te sera dédiée, où tout le village pourra se déguiser, danser et célébrer ton souvenir. Mais elle ne pourra durer qu'une seule nuit. Après cela, tout devra redevenir normal jusqu'à l'année suivante. » L'esprit sembla réfléchir. Ses rubans colorés frémirent et les éclats de lumière autour de lui tourbillonnèrent doucement. « Mais si je relâche mon emprise et qu'avec le temps, on m'oublie à nouveau ?» demanda-t-il d'une voix plus inquiète. Léo secoua la tête. « Nous ne t'oublierons pas. Chaque année, nous allumerons une lanterne spéciale en ton honneur. Une lanterne dorée qui marquera le début du bal. Elle brillera pour te rappeler que nous pensons à toi. » L'esprit du carnaval sembla touché. Il se mit à flotter lentement autour de la pièce,
réfléchissant encore à la proposition du lapin. Une lanterne dorée, une fête annuelle, murmura-t-il. Cela me plaît. Puis, il s'arrêta net et tendit la main. Très bien, Léo. J'accepte ton marché. Je resterai dans l'ombre du village, attendant mon bal chaque année. Mais en échange, tu devras t'assurer que la fête soit toujours joyeuse et pleine de rire. Léo sourit. C'est une promesse. L'esprit du carnaval leva alors les bras, et une douce lumière dorée se répandit dans toute la salle. Une brise chaude et légère parcourut les costumes, et un à un, ils redevinrent totalement immobiles. Les capes cessèrent de flotter, les robes s'immobilisèrent sur les portants, et les masques retombèrent doucement sur les tables. Les villageois, qui s'étaient cachés derrière les rideaux ou sous les buffets, sortirent prudemment de leur cachette. « Tout est fini ?» demanda timidement une souris en costume de prince. Léo hocha la tête. « Oui, tout est sous contrôle. La fête peut enfin reprendre. Normalement. » Les villageois laissèrent échapper un soupir de soulagement. Puis un immense éclat de rire s'éleva dans la salle. Certains s'amusèrent à replacer les costumes à leur place, tandis que d'autres allumèrent à nouveau les guirlandes colorées qui avaient été éteintes dans la panique. Soudain, un petit éclat de lumière tomba doucement du plafond et se posa dans les mains de Léo. Il s'agissait d'une petite pierre dorée, lumineuse et chaude au toucher. La voix de l'esprit résonna une dernière fois. Voici une étincelle du carnaval. Chaque année, elle pourra allumer la lanterne qui annoncera ma fête. Puis, la lumière de l'esprit s'évanouit et la pièce retrouva son calme habituel. Léo serra la pierre dorée contre son cœur. Il savait désormais qu'une nouvelle tradition venait de naître. Une tradition qui lierait à jamais le village et l'esprit du carnaval. Avec un grand sourire, il rejoignit les autres pour profiter enfin du bal. Cette fois, sans magie incontrôlable. Léo observe la salle de bal avec un immense soulagement. Pour la première fois depuis minuit, tout semblait à nouveau sous contrôle. Les costumes, figés dans leur place initiale, ne virevoltaient plus de manière incontrôlable. Les masques ne jouaient plus à cache-cache et les capes ne s'envolaient plus comme des fantômes farceurs. Les villageois, d'abord méfiants, commencèrent à sortir de leur cachette. Un écureuil en costume de mousquetaire s'approcha timidement d'une robe posée sur un mannequin. Il la toucha du bout de la patte et rien ne se passa. « C'est fini ?» demanda une souris déguisée en danseuse étoile. Léo hocha la tête. « Oui, le sort est rompu. Nous pouvons enfin danser à notre propre rythme. » Un immense soupir de soulagement parcourut la salle. Puis, doucement, un sourire revint sur chaque visage. « Dans ce cas, que la fête commence !» s'écria le hibou, qui portait un élégant costume de roi. Les musiciens, soulagés de ne plus être emportés par une musique ensorcelée, reprirent leurs instruments. Une douce mélodie résonna dans la salle. Et cette fois, les villageois commencèrent à danser d'eux-mêmes, sans magie incontrôlable. Léo, toujours en train de tenir la pierre dorée offerte par l'esprit du carnaval, sourit en observant la scène. Tout s'était bien terminé, mais il savait que cette nuit marquait le début d'une nouvelle tradition. Il se dirigea vers le centre de la salle, grimpa sur une chaise et tapa doucement dans ses pattes pour attirer l'attention. « Chers amis, je suis heureux de vous annoncer que notre village a désormais une nouvelle tradition. Chaque année, nous allumerons une lanterne dorée pour inviter l'esprit du carnaval à nous rejoindre. Cette fête sera en son honneur, mais cette fois, c'est nous qui danserons, et non nos costumes. »
Les villageois applaudirent avec enthousiasme. « Une lanterne dorée, quelle belle idée !» s'exclama une tortue en robe scintillante. « Nous ne l'oublierons jamais, et lui non plus ne nous oubliera pas », ajouta le renard, qui portait un masque vénitien. Léo hocha la tête et se dirigea vers l'entrée de la salle. Là, il trouva une petite table et posa la pierre dorée au centre. Elle brilla doucement, illuminant la pièce d'une lumière chaleureuse. Cette étincelle allumera notre première lanterne. Que cette fête soit la plus belle de toutes. Un grand cri de joie s'éleva dans la salle. Et cette fois, les villageois dansèrent jusqu'au bout de la nuit, non plus poussés par un enchantement, mais par la pure joie de célébrer ensemble. Ainsi naquit la tradition du bal du carnaval, une nuit magique où le village se souvenait toujours de l'esprit et de l'étrange aventure des costumes dansants. Et chaque année, lorsque la lanterne dorée s'allumait, une douce brise passait dans la salle, comme un murmure joyeux de l'esprit du carnaval, heureux de voir la fête perdurer. Merci d'avoir écouté notre histoire. Pour nous soutenir et découvrir d'autres récits fascinants, visitez notre page Ko-fi. Chaque geste compte et nous aide à continuer à créer pour vous. Le lien est dans la description. N'oubliez pas d'abonner, petits amis. À bientôt!